Bonsoir à toutes et bienvenue dans votre émission de musique locale Couleur Pays, l'émission qui vous parle de l'actualité musicale dans notre département. Et l'occasion de rencontrer des artistes qui viennent nous parler de leur création, de leur parcours, de ce qu'ils sont et vous permettre de mieux les connaître. Ce soir, je vous propose de retrouver un artiste jeune qui incarne une nouvelle génération à La Réunion, avec beaucoup de jeunes qui suivent son mouvement à travers toute l'île, sur ses disques, sur Internet également, et surtout en spectacle. Partout où il passe, c'est un petit peu l'euphorie, voire la fête. En tous les cas, tout le monde s'y retrouve et chante en chœur l'ensemble de son répertoire. Cet artiste, il s'appelle Rolian. Vous le connaissez sans nul doute, vous qui tournez également sur les spectacles dans le département pour applaudir vos artistes locaux. Je vous demande d'accueillir ce soir Rolian dans votre émission de musique locale, Couleur Pays. Couleur Pays avec Eric. Effectivement, il appartient à la jeune génération de la musique locale. Rolian, bonsoir. Bonsoir. Nou lé trè kontan de retrouv aou isi parske sa fé in moman nou voi aou in ti pé tourné dan le départeman. É fransman, néna in ti trik ki se pas. La, an se moman, sa se pas plito bien pou ou. Alor, avan de parl de l'actualité véritableman, revenons sur le parcours. Alor, déza, avan tout shoz, bon, c'est peut-être un scoop pour certains, pour certains, c'est peut-être une connaissance que vous avez. Tu es d'abord un joueur de foot. Oui, à la base, ben voilà, ma komans le foot avan la mizik. É ou lé touzour zouèr de football ? Mi lé touzour zouèr de foot. La, mi lé o Marsouin. De Saint-Leu en D1 ? Ouais, ouais. Donc tu es quand même dans le haut du tableau à La Réunion, en termes de football. Par contre, les Marsouins, ils sont premiers par en bas. Ben voilà. La mal lé pasé o débu de sézon, é la, voilà, nou éséy tienbo ansanm pou éséy rès anlèr, an fèt. Ouais. Mais de toute façon, dans les clubs, c'est vrai qu'il y a des saisons qui sont meilleures que d'autres. Le tout, c'est de réussir peut-être à rester en D1, peut-être des fois un purgatoire en Super D2, ça permet aussi de remonter un peu aussi. Ah ouais, i pé zoué konmsa, an fèt. Comme il dit, ben, reculer pour mieux sauter. Exactement. En tout cas, et à quel poste tu joues ? Ben, moin, ben, mi lé polivalan, an fèt. Mi pé zoué arièr, konm mi pé zoué atakan, konm mi pé zoué milié de térin osi. Donk voilà, mi lé polivalan, i apèl sa in polivalan. D'accord. C'est aussi le football moderne, hein. Le football moderne, les joueurs sont très, très, très mobiles également, mais plutôt milieu de terrain défensif, là, non ? Ouais. On va dire ça comme ça, hein. C'est ça, c'est ça. Sur l'aile, voilà. Débord bien, mi, voilà. Banna i koné, zot i koné. Très bien. En tous les cas, ça veut dire que ou lé in zouèr de football, mi di sa parske nou èm football, donk nou suiv bonpé le football par la radio, mais également à Télé Kréol, mais surtout par la radio. Et donc c'est un lien qui me permet aussi de me rapprocher un peu pour dire qu'en fait, souvent le sport et la musique sont les deux éléments que les jeunes aiment et apprécient. Non, mé an fin de kont, dan lé dé, le foot é la mizik, ben, moin, pou moin, ben, mi retrouv lé mèm sansasion. Par égzanp, kan mi mont si in térin, ben, konmsi mi néna in zanr de présion, é apré, fo mi ékstérioriz sa, an fèt. É voilà, mi donn amoin a fon si le térin, lé jan lé kontan, nou tout lé kontan, koi. É si la sèn, sé parèy. Si la sèn, kan mi ariv, ben, ouais, mi lé inpasian déza de mont si la sèn. Pétèt o débu, té pa konmsa. O débu, mi té in pé timid, rekilé, konm si le térin de foot. Té in ti pé timid, mi té retien amoin in pé. É voilà, ben, apré, a fur é a mezir, ben, ou pran l'asirans. Voilà, mi pran plézir, koi. Oui. Mi pran plézir, sé in plézir. Ben, la scène doit rester un plaisir, mais en plus, mi pans qu'avec le temps et l'expérience, tu dois commencer à avoir plus d'assurance sur scène, plus de repères. Ouais, ouais, c'est ça. En plus, tu as aujourd'hui un public qui suit et qui est attentif à tout ce que tu fais et également qui chante avec toi. Parce que quelque part, comme dans un stade de foot, il faut... Partage des bons moments. Exactement. Exactement. Voilà, ça c'est le plus important. Alors, revenons un peu après sur ta carrière musicale. Donc, ou rant dan la mizik par koman ? Sé in... An fin de kont, ben, konm mi di, mi té zoué o foot. É apré, ben, ma komans la mizik, ben, a laz de 15 an, ben, an fin de kont, mon térin de football ousa mi té antrèn, lété zis a koté du Village Jeune, au Chaudron. Le lieu clé, c'est un lieu clé, hein. Exactement, ou la di le mo klé. É voilà, an fèt, ben, konm mi té pas pou alé antrènman, ben, mi té pas dovan Village Jeune. É la, mi té voi James, té voi lé gran, koi. La bann. James, konm zot, tout sa. Ouais, exactement, lé gran, nou va dir, lé gran papa. Parske banna té la, i vèy. É par la suit, banna la ni apré, an fèt, ouais. Ouais. É amoin, an fèt, ben voilà, mi té pas koté, mi té pas pou alé antrènman, mi té rogard, mi té rogard. É a in moman doné, bin, a laz de 15 an, ma komans, nou la lans anou in jé, an fin de kont, o kolèz. Nou la lans anou in jé, di, bon, bin, an gard kisa i pé ékri in trik, ou voi. Fé in tèks, alor, a la fin di kour, nou voi sé ki néna le méyèr. Bin, o bout di kont, voilà, shakinn la fé son tèks. Kan nou ariv a la fin di kour, bin, shakinn i li son tèks, an fèt. Bin, mon dé kamarad, banna la li azot tèks. É amoin mèm, mavé in pé ont lir lé mienn parske té resanm pa ditou a sak banna lavé fé. É apré, bin voilà, ma pa li lé mienn. Kan ma ariv shé moin, mi di, té, on diré ke mi néna in trik dan la mizik, an fèt, ou voi. Mi di, té, bin, mi sa éséy lans amoin ladan, an fèt. É la komans konmsa. Donc, c'est par un espèce de jeu avec d'autres camarades dans une salle de classe, k'ou la rann aou kont k'a in moman, out afèr lété... Bin, la été toujour in jé pandan in moman. É ziska ke ma rankont Balto. Alors, c'est qui ce Balto ? Balto, sé Big Tune de 974 Soca, mi pans ke La Rényon i koné. É voilà koi. Bin, sé li la, li la donn amoin la fors pou vréman, bin, fé konèt amoin par La Rényon é la Frans, pétèt le mond antié, on va dir, ouais. Bin voilà, zafèr i pas konmsa, an fèt. Très bien, donc oui, première expérience, on rencontre Balto, voilà, et se crée 974 Soca. 974 Soca. Après, voilà, le titre 974 Soca, la compile 974 Soca, la sorti. Alors, 974 Soca, il faut se rappeler que c'est dans une période bien précise, c'est la période où le soca, comme il y a toujours des modes. Ah ouais, il y avait une période, la période du soca. Bien cadencée. Voilà. Fête, ambiance, danse. Hein, c'est ça. Ouais, ouais. Donc, on rentre là-dedans. Voilà, bin, ma lans amoin ladan. Et dans le 974 Soca, c'était une compilation, c'est ça ? Ouais, c'était une compilation. Et après, un groupe. Enfin, un groupe. Après, bin, suite à la compilation, bin, la pran in pé lé méyèr. La fé in group avèk, an fèt. D'accord. Alors, dans ce 974 Soca, il y avait qui qui était dedans ? Il y avait Rolian, amoin. Ouais. Balto. Balto. Notip é l'original Vinketi osi. En tous les cas, ça t'a permis de commencer à mettre un peu le pied à l'étrier. É voilà, bin, la, tout la komans konmsa. É de plus en plus, le jeu, konm ou la di amoin talèr la, la komans a devenir in rèv. É voilà, mi éséy réaliz. Donc, tu mets toute l'énergie pour que ce rêve devienne réalité, que ça s'arrête pas, en fait. Parce que le 974 Soca soit pas juste un coup, puis après, tu disparais. Voilà. Donc, derrière, toujours avec James, donc vous faites RNA. RAN. RAN. Ouais. C'est Rolian, Alazan, Nostra. Donc, il y a trois personnes dans un groupe produit par James. Milit Prod. Milit Prod. Ke nana James, é voilà, nana d'ot personnes dedans. D'accord. Ça, c'est toujours les gars Lacour, autour du Village Jeune. Oui, les gars Lacour, les gars, ben voilà, les gars, i donn le soutien pou mèt anou. Parce qu'il faut bien comprendre quand même, dans ce quartier du Chaudron, parce que le Chaudron, c'est grand, mais dans le quartier Village Jeune, c'est une source quand même intarissable de produits qui sortent autour, effectivement, du Village Jeune de James et d'autres personnes. Je pense à Pascal Gabs aussi, qui est toujours présent. Ouais, des grands. Il y a Komzot, avec Luciano. Voilà, et tout i sort laba parce que, effectivement, il y a une énergie comme ça. Mais dans beaucoup d'autres quartiers, il doit y avoir ça. Mais au Chaudron en particulier, ça fait sortir quand même, voilà. Entre autres. Par kont, o Chaudron, bin, nou kas pa ke dé voitir. Ah, nou gingn fé bonpé, an fèt. Oui, nou fé la mizik, néna dé jan, néna le talan sérié. É voilà koi, an fèt. Pa ke dé brigan. Dans ce quartier, comme dans d'autres quartiers à La Réunion, je pense qu'il y a avant tout de l'énergie. L'énergie, c'est les jeunes parce qu'ils sont jeunes, donc ils sont beaucoup plus dynamiques. Et c'est eux qui font l'actualité, c'est eux qui font la jeunesse, c'est eux qui font la nouvelle création, les nouvelles tendances. C'est vous qui faites la mode. Ouais, ouais. Ben, exactement, nou éséy ramenn in pé lé jenn de nout koté, ou voi. Éséy fé konprann azot ke, voilà, zot pé fé in afèr, zot i gingn fé osi, ou voi. Lé jenn du Chaudron, konm partou, dan tout ghetto, konm i di. Très bien, en tous les cas, ça t'amène à RAN. D'accord. Et de cette compilation, enfin, c'est pas une compilation, c'est un album. Il y a quand même deux, trois chansons qui sortent. Quelles sont les chansons que les gens... An fin de kont, bin, La Chaleur Nout Péi, bin, lé son an trio, bin, pratikman tout lé son la marshé, an fèt, hein. La Chaleur Nout Péi, La Pression, é voilà, koi. Banna i koné zot, 974, ouais. Banna la aprésié sa. É voilà, par la suit, nou la désid fé in pé, en solo. Voilà, en solo, koi. Là, c'est un autre domaine, une autre vision de la musique. É kosa i amenn aou à partir en solo ? Parce que mi pans qu'avec RAN, ou lé toujour, enfin, lé Alaziane é Nosta, ou lé toujour kamarad. Ah oui, gran kamarad, hein. Mé big up banna d'ailleurs, au top. Voilà. Et donc, qu'est-ce qui fait que ou désid de prendre en main out propre carrière ? Ben voilà, an fèt, ben, sé le shemin, mi pans ke té le shemin a prann, an fèt. Dakor, d'èt dan dé kolèktif. Suit a 974 Soca, RN, ben apré, ben voilà, fo Reliane i ariv osi. É Reliane i ariv avèk une chanson, alors qui est assez étonnante parce que c'est Love Story, mais qui est entre le son local, un son un peu zouk, mais il y a aussi un espèce de mélange de, pas dancehall, mais quand même, hein, c'est pas, mais quand même. En fin de compte, c'est du Reliane, voilà. Ou la kréé in stil. Voilà, ma, Reliane. Bon, en fin de compte, ben, déjà, le son Love Story, ma fé ali pou la Saint-Valentin. Regard la date de sortie sur le net, le 14 février. D'accord. C'était un son, ben voilà, c'est la première fois déjà mi poz sur un style comme ça. Et ben voilà, ma trouv une bonne vibe. La mélodie la amenn amoin, ben la donn Love Story. Et ce Love Story, je peux vous dire que quand il est interprété, cette chanson bien sûr, quand elle est interprétée sur les scènes à La Réunion, j'en vois beaucoup, beaucoup, beaucoup de jeunes filles, mais également les garçons qui sont derrière, ils se cachent un peu, qui chantent tous en chœur. Reliane i èm sa mèm. C'est dans votre émission de musique locale, Couleur Pays.